ווייטער איז געווען דא מיט רב שלומקע'ן איז געווען דא די סוגיא דא פון דעם וואס מען זאגט וואס ער האט געפראוועט אין מקווה האבן מיר נישט קיין השגות, אבער ס'איז געווען אין מקווה אזעלכע מעשות וואס אונז דארף מען האבן אביסל השגות, למשל וויאזוי האט מען שוין געשמועסט אסאך מאל רבי דוד משה פלעגט זאגן דער רבי רבי דוד משה פלעגט זאגן אז ס'איז געווען מרגלא בפומיה פון זיין טאטן, זיין טאטע פלעגט עס כסדר זאגן אז מיט בזיונות קויפט מען אפ דאס טויט. האט ער געזאגט רבי דוד משה דער טאטע איז געווען אין א דרגה וואס האט געזוכט בזיונות, ווייל ער זאגט מען קויפט אפ דעם טויט, באקאנטע מעשה וואס איז געווען מיט די טאכטער זיינע וואס איז געווען חרוב קראנק, דאקטוירים האבן געזאגט אז ביז אפאר שעה איז אין גן עדן אז זיי גייען זוכן בזיונות, און ער איז צוריק געקומען האט ער געזאגט ס'איז גארנישט, א באקאנטע מעשה שוין, שוין דערציילט אסאך מאל. האט ער געזאגט רבי דוד משה דער טאטע איז געווען אין א דרגה וואס האט געזוכט בזיונות, איך בין נישט אין די דרגה, אבער איך בין אין די דרגה, האט ער געזאגט רבי דוד משה אז ווען ס'קומט ווייס איך אז ס'איז א מתנה. איך זוך עס נישט אבער ווען ס'קומט ער די טאטע האט עס געזוכט. דא איז געווען די מקווה אזוי, דא רבותי איז דא, דא דא איז געווען די מקווה. רבי שלומקע איז דא געגאנגען אין מקווה, און ער האט דאך שוין געשמועסט אזא, רבי אלי' האט מזכיר געווען אז קורץ. איז געווען עפעס א פרייטאג וואס איינער האט זיך צולאזט אויף ר' שלומקע'ן, נישט נארמאל. צולאזט, קולות, וואס מאכסט זיך נאריש, ווער האט דיר אויסגעלערנט געפערליכע ווערטער, עד כדי הכאה. קולות וברקים, און רבי שלומקע כדרכו בקודש האט זיך געווארט אויף אזעלכע זאכן, געזעצן בשלוות נפש, אריינגעאטעמט ווי מ'רופט ווי זאגט די דאקטער, תנשום עמוק, ער האט עס גוט אריינגעאטעמט ארום און ארום, שוין. רבי שלומקע איז ארויס פון מקווה, האט ער געשיקט רבי אלי' רוט ער זאל אריבערגיין צו יענעם, צו דעם מבייש מיט א קאנווערט, א קאנווערט פון געלט, און רבי שלום רבי אלי' איז געגאנגען דארטן האט אים געטראפן אין טיר לעבן זיין טיר אינדרויסן, ער שטייט דארטן אזוי, האט ער געזאגט דאס איז א קאנווערט פון זווילער רעבן, און האט אים ממש מחיה געווען. רבי אלי' רוט איז צוריק געקומען צו רבי שלומקען, האט געזאגט פאר רבי שלומקע ער האט געזעהן ממש האט אים מחיה געווען, האט רבי שלומקע אים געזאגט איך האב פארשטאנען, ווייל לכאורה וואס האט ער געוואלט פון מיר איך האב נישט פארשטאנען, וואס האט ער געשריגן אזעלכע קולות איך האב אים עפעס געמאכט? וואס איז געווען די קולות איך האב אים עפעס געמאכט? האב איך פארשטאנען עפעס קוועטשט אים, אדער איינער איז קראנק דארטן, אדער אפשר שלום בית פעקל, אדער אפשר פעלט אים געלט, וואס געלט האט מען געלט, לאמיר אים העלפן. דאס איז סתם א לימוד כשלעצמו אויף וואס? אז ר' שלומקע זאגט ער שרייט נישט מיר, ער מיינט נישט דיר, ער מיינט זיך נעבעך, עפעס טוט אים וויי, נו, איך ווען איך קריג א בזיון טראכט איך וואס ס'טוט מיר וויי די בזיונות, ר' שלומקע האט געקריגט וואס יענעם טוט וויי, פארשטייט? ס'איז א אינטערעסאנטע בליק אזא, ער האט פארשטאנען יענער טרייט, ער שרייט נישט אויף דיר, ער מיינט נישט דיר, ער מיינט נעבעך זיך, ער גיבט ארויס א כאב. יעצט הערט גוט רבותי, ווי איז די מקור פון די מעשה? אה רבותי הערט גוט, פון ווי איז די מקור פון די מעשה? ס'איז געווען די ערשטע יארצייט פון רבי שלומקע ז ל, איז געווען א סעודה אין אלטשטאט. ווען נאך א סעודה אין אלטשטאט רבי שלומקע'ס יארצייט, ווער האט זיך אויפגעהויבן אינמיטן, איך האב געהאט א האפענע מופת צו רבי שלומקע. וואס? ס'איז געווען א גאנצע וואך נישט געווען, ס'איז געווען דעמאלטס די הונגער אין ירושלים, ס'איז נישט געווען צו עסן א גאנצע וואך, און איך האב נישט געהאט קיין ארבעט אויכעט, איך האב נישט געהאט קיין ארבעט, און זי, דיין רעבעצן פרייטאג איז געווארן צושפילט, זי האט געשריגן דו קומסט נישט אהיים מיט געלט, ער איז געגאנגען אין מקווה האט זי אים געשריגן, זי האט אים געשריגן ווען ער איז געגאנגען אין מקווה, דו קומסט נישט צוריק מיט געלט קומסטו נישט אריין, שליס דיר צו די טיר, דו וועסט נישט אריינגיין, און איך בין געגאנגען אין מקווה צושפראכן, צושטאכן, איך קום צוריק אהיים, טרעף איך די האט פארשלאסן די טיר, ווי אומר ועושה, איך וויל זיך זייט אינדרויסן וואס טוט מען דא, און פלוצלינג קומט אריין ר' בערל רוט מיט א קאנווערט, ס'איז א קאנווערט פון זווילער רעבן, געהאט א אפענע מופת, ער האט נישט דערציילט די השתדלות וואס ער האט געמאכט פריערט אין מקווה אויף די מופת. זיי זאגן די זווילער קינדער ר' שמואל גאלדמאן פון סקווער האט מיר געזאגט אז ביי זיי ווייסט מען אויכעט, דעמאלטס אין מקווה, דעמאלטס ביי די מקווה, ביי די מקווה פרייטאג וואס יענער האט אים איז האט מען האט מען איינער געקומען מיט אזכרה, די עולם פלעגט זיך שטענדיג ווען ער איז געגאנגען אין מקווה די עולם נאכגעלאפן מיט אזכרות, נו אסאך מאל האט ער אויך געזאגט קום מארגן, קום שפעטער, מי יעמוד בסוד קדושים אונז פארשטייען מיר נישט, אונז פארשטייען מיר נישט וואס ער האט געפראוועט אין מקווה, אונז זעען מיר נישט אויך וואס ער האט געזאגט קום מארגן, אסאך מאל האט ער געזאגט קום מארגן קום שפעטער, איז דעמאלטס ווען יענער האט אים אין יענעם פרייטאג אין יענע מקווה האט ער דארטן געפראוועט, איינער האט אים דארטן איינער האט אים שפעטער געבעטן האט ער זיך גע'טובל'ט און געענטפערט. צו מארגן שבת איז ער געגאנגען אין מקווה איז איינער אויך נאכגעלאפן מיט א אזכרה, האט געזאגט קום מארגן. האט ער אים געזאגט נעכטן האט איר יא איינעם געענטפערט אין מקווה גלייך ווען ער איז געקומען. האט ער געזאגט ווי נעמט מען די נעכטיגע בזיונות? פון די נעכטן האב איך עס געקענט. ווי נעמט מען די נעכטיגע בזיונות? רבותי וואס ער האט געפראוועט אין מקווה האבן מיר נישט קיין השגות, אבער אין די ווערטער דארף מען האבן השגות, ווי נעמט מען די נעכטיגע בזיונות? נעכטן האב איך געהאט א דייג.